K-Box Online Radio. Kruhay Hulagway! Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway! Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Edukasyon para ha ngatanan. Edukasyon ha kahanginan. Waray mababayaan. Sakay na! Maupay nga adlaw, Sinirangan Visayas, labi na gud ha aton mga Grade 10 nga mga estudyante. Namamati kamo yana ha aton programa nga Kinaadman ha Kahanginan. Sanglit, lingkod la kamo hin maupay ngan pamati han aton paghihimangrawan nga lesson para yana nga adlaw. Igpapaangbit namon yana an matinuhaon ngan makaaraghat nga pag-aradman. Ako hi Teacher RJ. Ngan ako liwat hi Teacher Regina. Diri mapupukan hin bisan ano nga bagyo ug bisan ano nga problema, nakakabiling hin pamaagi. Asya gud kita hini nga mga Pilipino. Magbaskog, madinasigon, ngan siyempre, magduruto ngan mabinuligon ha iya mga igkasi. Kruhay Hulagway! Partner, makarit ka ba ha math? Partner, magigin radio broadcaster ba ako kon makarit ako ha math? Baga interesado gad ak hadto han math, kay karuyag ngani ni nanay mag-engineer ako. Lugaring, an math, an waray interes ha akon. Ha, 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 ha. Sabagay, partner. Pero, natuod ka ba iton mga waray may nakalugaringon nga konsepto han math? An mga waray may kalugaringon nga math? Partner, an pulong pa la nga math, in-English na. Karuyag sidngon, gindara ini ha aton tikang ha langyaw. Kay kon may-ada kita math ha aton katilingban ug usa pa man umabot an aton mga manarakop, ano man ngay-an an tawag hini hadto han aton mga kaapoy-apoyan? That's a good question, partner. But if counting is part of math, actually, we have a word for it. Sugad han ihap. Likewise, if measurement is part of math, may-ada liwat kita sugad han sukol. For addition liwat, we have dugang. For subtraction, may-ada kita iban. For division, may-ada kita pagbahinbahin. Ngan para liwat han multiplication, kon 5 times 2, pwede ka sumiring nga duhaa an lima. Kon 6 times 6, pwede unoma an unom. Ini nga mga pulong o terminolohiya, nagpapasabot la ini may-ada kita konsepto han basic arithmetic. Karuyag sidngon, diri kita blangko han math, tikang pa han katikangan. Makarit ito nga im siring. Dako ini nga realization para ha ak. An akon tatay, kamatuoran la, usa nga makarit nga panday ha amon lugar. Masisiring ko nga waray hiya makagtima hin college, nga nakamatuoran, igo la hiya nga nakag-high school. Pero, an iya kadati mag-ayad hin balay, kilalado gud didto ha amon bungto. Ginpapadara ngani hiya Cebu ngan Manila pag-ayad la hin balay. Sanglit, diri mo kinahanglan magin engineer para magin makarit ha math. Kay ha aton pa la katilingban, nababaroan ta na ini. Correct! Usa pa kita sumulod ha eskwelahan, maaram na kita hit math. Sanglit, para han programa naton yana, ipapasabot namon ha amon mga mamarati nga may-ada kita usa nga sangkay nga aadto yana ha Canada, nga ginahangyo naton nga magpaambit bahin han iya dissertation ha isla han Tubabao, Guiuan, Eastern Samar. An iya dissertation mahitungod hin usa nga fish trap nga gintatawag nga panggal. An iya tatay, usa gihapon nga purupangisda tikang ha Balangkayan, Eastern Samar. Sanglit, harani gud ha iya kasingkasing an dagatnon nga panginabuhi. Mga kaupdanan, aton pamatian hi Sir Dennis Gupa, usa nga doctoral student ha University of Victoria, British Columbia, Canada. Ako si Dennis Gupa, isang direktor ng teatro at nagtatapos ng aking antas pangdoktoral ng Applied Theater sa University of Victoria dito sa British Columbia, Canada. Ang panggal ay isang uri ng tradisyonal na pangingisda gamit ang fishing implement o bitag na tinatawag na panggal. Nakita ko ang panggal at uri ng pangingisdang ito sa isang barangay sa isla ng Tubabao sa Guiuan, silangang panig ng Samar, habang ako ay nagfi-field research. Gawa ito sa isang uri ng kawayan na ang tawag ay kalingkingan o kawayang tinik. Hinuhugis ang mga pira-pirasong kawayan hanggang maging bakol ito. Iniiwan ng mga mangingisda ang panggal sa dagat at makalipas ng ilang araw, babalikan ito upang makuhang muli. Para sa akin, natatangi ang panggal sa lahat ng aking nakitang uri ng pangingisda sa aking pananaliksik sa Samar, sapagkat ang kaalaman ng kapaligiran ay susi sa matagumpay na pagkuha ng panggal na nakalubog sa dagat. Mamaya, tatalakayin natin 'yan. Kapag tinanong mo ako kung ano ang panggal, gusto ko itong sagutin sa historikal na pananaw. May katagalan na ring ginagamit ng mga mangingisda ang panggal sa isla ng Tubabao. Ayon sa mga katuwang ko sa pananaliksik ng panggal na sina Tatay Duning at Tatay Frank Abuyen, ito ay tinuro pa sa kanila ng kanilang mga ama. Paano nagkaroon ng panggal sa kanilang isla? Kwento sa akin nila Tatay Duning at Tatay Frank, nagmula ang panggal sa karatig isla ng Surigao. Dahil nilulubog ang panggal sa ilalim ng dagat, maaari itong alunin, lalo na kung ang panton o pabigat ay hindi sapat ang kakayahan upang pigilan ang malakas na alon sa ilalim ng dagat. Minsan, nagkaroon ng malakas na bagyo. Isang panahon na hindi na rin nila maalala kung kailan. Inanod ang mga panggal ng Surigao sa baybayin ng isla ng Tubabao. Kinuha ito ng mga mangingisda sa Barangay San Pedro at isa-isang binaklas ang mga pira-piraso ng kalingkingan at muli nila itong binuo. Binaliktad nila ang paraan ng pagkatuto ng paggawa ng panggal. Karaniwan kasi, nagsisimula sa pagbuo, pero sa mga mangingisda ng Barangay San Pedro, dahil wala naman magtuturo sa kanila kung paano gumawa ng panggal, tinuruan nila ang kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagbabaklas-baklas nito at pagbubuong muli. Inverted learning approach. Binaliktad nila ang proseso ng pagkatuto. Dito napapasok ang kahalagahan ng kaalamang lokal ng mga mangingisda. Taal o native sa kanila ang ilang elements ng sipnayan o mathematics. Mula sa kasaysayang ito, nais kong ihayag na merong panandaang paraan o algebraic modeling ang mga mangingisda. May likas silang kaalaman sa pagsusukat at alam nilang tandaan ang mga katayuwat o coordinates ng mga kalingkingan na nahabi. Hindi ba binaklas nila ang mga panggal na dumaong sa kanilang pangpang? Tapos, binuo nila itong muli? Sa prosesong iyan, natatandaan nila ang mga eksaktong posisyon ng mga habi. Alam nila ang coordinate system at yung tinatawag ng mga mathematicians na Cartesian coordinates. Isa pa, Kapag nilubog ng mga mangingisda ang panggal sa dagat, kailangan nilang gumamit ng paraan upang makuha nila ito pagkatapos ng ilang araw. Siyempre, kailangan nila itong balikan. Dahil wala namang palatandaan o buoy na nakakabit sa fishing trap, kailangan nila ng paraan upang makuha itong muli. Dito papasok yung term nilang eskwala. Merong 90 degrees angle na pagsusukat na nangyayari sa kanilang mga isip. Kailangan nila ng tatlong tigaman na tutugon o magko-correspond sa bawat isa. Ang unang coordinate ay kung saan nakalubog ang panggal. Iyan yung base point nila, sa dagat yon. Tapos, tumitingin ang mga mangingisda ng panggal sa bundok. Dahil kailangan nila ng dalawa pang tigaman, halimbawa, yung lubi sa isang panig ng bundok, tapos yung tuktok ng bundok sa kabilang panig naman. Dapat makabuo sila ng right angle sa mga tigaman mula sa bundok na nakikita nila mula sa dagat kung saan inilubog nila ang panggal. Ano ang gusto kong sabihin dito? May kaalaman ang mga mangingisda sa Euclidean vectors dahil sa eskwala na ginagamit nila bilang paraan ng pagsusukat. Ang ugnayan ng Sipnayan at kultura sa pang-araw-araw na buhay ay tinawag na ethnomathematics ni Ubiratan D'Ambrosio. Ang kasaysayan ng pagpapanggal sa Barangay San Pedro sa isla ng Tubabao ay kasaysayan ng pagbubuo ng kaalamang lokal. Ang bagyo, ang dagat, ang eksperimentasyon ng karunungan na inihahayag sa pagbabaklas ng mga kalingkingan ay bahagi ng isang proseso na nagluwal sa lokal na kaalaman ng pagpapanggal. Tinuturuan tayo na kilalanin ang katutubong kaalaman na hindi ito misteryosong sumulpot na lamang. Ang mga lokal na kaalaman ng mga mangingisda ukol sa Sipnayan o matematika ay may praktikal na gamit. Hindi hiwalay ang matematika sa kultura ng pangingisda para kay Tatay Duning at Tatay Frank. Maaaring hindi nila alam ang mga termino tulad ng Euclidean vectors, geometry, o kaya trigonometry, pero hindi nangangahulugan wala silang kaalaman ukol sa matematika. Walang diploma sina Tatay sa agham matematika sa mga kilalang pamantasan, ngunit taal ang kanilang karunungan. Siguro, pwede nating sabihin na ang dagat ang kanilang naging unibersidad at ang bangka ang kanilang classroom. Kung titingnan natin ang buhay at karanasan nila Tatay sa pagpapanggal, hindi lamang pagpapahalaga sa kultura ang dapat isipin, kundi ang pagpapahalaga sa mga maliliit na kabahagi ng ating bansa tulad ng mga mangingisda. Kung pagyayamanin natin ang lokal na kaalaman ng mga mangingisda ng ating mga pamayanan, maaaring makaimbag tayo sa pandaigdigang kaalaman sa matematika na nagmula sa katutubong kultura ng ating bansa. At dahil diyan, titingalain na rin natin sila bilang mga tagapaglikha ng kaalaman at karunungan. Kruhay Hulagway! Maraming salamat, Sir Dennis Gupa. Good luck sa iyong disertasyon at pakikipagsapalaran sa iyong mga adhikain. Damo gihap nga salamat ha amon mga mamarati. Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Kruhay Hulagway! Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway! Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Nagikan kita tikang san aton mga urukyan. Nakiwak, nalakat, nagdadalagan, nasakay, nagbabaluto, tihirayo, danay nakukurian kita pagbalik. Ngain ka ngani? Tikain ka? Ano an imo ginbibiling dinhi sa kagurangan? Hinay sa im pagtamak. Bangin ka hibatian san mga agwakson. Chinso? Para lain ngani ito. Ayaw. Pangpon na an tuog didto sa ligid san bingalog. Kay punot san tuna nga naaanas tikang sa bukid, balay san tutulihaw nga pirmi nahapon sa halawihaw. Tigaman san giutan san kadakit nga tuna. Ayaw pagpasipara, pagpulod san tuog. Dida sa igbaw san sapa, kay tugon ni Apoy nga iton atamanon sugad san iya sa san naistan nga diri sugad sa aton. Rayo an aton gindangatan, danay diri na kita nakakatultol pagbalik sa aton mga urukyan. Iwa, iwa, waray hunong, waray hunong, waray undang, waray undang, hain ka na yana, bulag sa imo inikangan, sa kinaadman san imo kaapoy-apoyan. Nabati ka ba hadi? Nabati ka ba hadi? Nabati ka ba hadi? Dungga an pagaspas san pako san kalaw ug an iya huni sa kahanginan. Balik na kita. Balik na, balik na, manunukot na an kalibungan san imo mga inutang, inutang, inutang. An Ruba-ruba nga kabablayan. Nataklap nga kahanangan. Nauna na sa imo pag-uli an katubigan. Ginbalay-balay an iyo bungto. Waray hunong, makusog, malaksi, tikang sa kahirayoan. Ginsuntok san dulok an iyo bug-os nga syudad. Ginrumpag an tanan nga gin-agian sini. Uli anay, panginanoa an imo urukyan. Maiha ka na nga nawara. Gin-iiliw ka na san imo pamilya. Nangangandoy. Bangin sa ilarom san taklap nga itom. Sibol, Sibol, simba ko. Pagpasidungog ug pagpasalamat para san tag-ada san siday nga Ayaw Pagpudla an Tuo nga si Phil Harold Mercurio, ngan san Sirang Theater Ensemble para san awit nga Huraw. Dinhi nagtatapos an aton siday ug awit bahin san aton kalibungan ug mga kaagi komo mga Waray. Nabatian niyo sa kahanginan durot sa iyo sa National Commission for Culture and Arts, pinaagi san programa sa ilarom sa National Committee on Cultural Education. Damo nga salamat. Ayaw hulta, ayaw manukot an kalibutan. Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Kruhay Hulagway! Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway! Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Kruhay Hulagway! Maaram ka, partner? Mapaso gud yana nga adlaw. Amo gihap kakulop, partner. Ano daw la nga kagrabe man it kapaso yana. Kanina, katima ko karigo. Mga usa pa la ka minuto, inpapamalas dayon ak. Climate change, partner. Climate change? Amo ini an pagbag-o han klima o panahon tikang han iya normal o kinahiaraan nga kinaiya. Yana, dara han nagtitikadamo nga carbon dioxide ha aton panganod o atmosphere, nagtitikapaso na liwat an aton kalibutan. Ano an hinungdan han pag-umento han carbon dioxide ha aton panganod? Maaram ka, partner, anay ha. Ugsa ko batonon ito nga imo maupay nga pakiana, karuyag ko anay klarohon nga an climate change hadto pa man natatabo na ha kalibutan. Sugad han nakalabay nga ice age, kun diin humagkot an klima ha kalibutan, ngan nagdurot ini hin pagyelo o nahimo nga ice an dako nga bahin han Earth, ngan natunaw ngahaw ini han nagpaso na liwat an klima. Karuyag sidngon ba ini nga usa nga natural nga hitabo it climate change? Korek ka diyan, partner. Pero hini yana nga natatabo nga pagbabag-o ha kalibutan, diri natural nga hitabo, kundi hinimo han tawo. Adi na, partner. Ha panahon han Industrial Revolution ha Europa, dumamo an mga pabrika nga asya an tinikangan han carbon emission. Ngan FYI, partner, 18th century pa ini. Ngan hasta yana, mas nagtitikadamo ngan nagtitikadagko an mga pabrika ha kalibutan. Dugangan pa naton, partner, han waray katapusan nga pagpinangutod hin kahoy ha aton mga kagurangan. Kay ano man liwat pakasiring mo hito, partner? Ano an kalabutan han mga kahoy ha aton ginpapaghimangrawan? Kay man gud, partner, dida han elementary pa kita, kun an tawo o an mga kamanampan an nahangrab han oxygen, gintutdoan kita nga an mga tanom o puno liwat an nakarawat o nahangrab han carbon dioxide. Ngan hunahunaa daw, partner, kun nakapundo ha sulod han kada puno an carbon dioxide, ano man an matatabo kun pukanon mo tanan nga kapunoan ha kagurangan? Aba daw, partner. Makakagawas ini ngan masabrang. Ngan ha akon pagkakaaram, mapaso nga hangin o gas an carbon dioxide, diri sugad han oxygen. Korek ka diyan, partner. Asya ngani nga marasa la lumingkod ha ilarom han puno kay mataghom, di ba? Lugaring an makahurulop kay padayon la gihap an pangutod han mga kahoy ha kagugub-an. Tikang han sakupon kita han mga Espanyol, hasta han tuig 1990, haros 21 milyon nga hektarya na hin kagugub-an an napara dinhi ha Pilipinas. Ngan sumala liwat han impormasyon nga ginpagawas han Ibon Media and Communication, dida ha tuig 2015, 7 ka milyon ka hektarya na la han kagurangan an nasasalin dinhi ha aton nasod. Suma total, naabot na la ini hin 23% ha kabug-osan nga kahaluag han aton nasod nga Pilipinas. Maaram ka ba, partner, kon pira dapat ka porsyento han kagurangan an kinahanglan igmintinar base han heograpiya ngan kahaluag han Pilipinas? Tig-on ko, partner. Mga 30 ka porsyento? Gutiay pa ito, partner. Kay kinahanglan naton hin 54% o 54 ka porsyento han aton kagurangan. Pastilan! Dako pa ini nga aton durukwagon. Ngan karuyag ko la tagan hin duon an aton mga katutubo o indigenous people. Kay mas naaangyanan hira han hinay-hinay nga pagnipis han aton mga kagurangan. Kon nakilala ka hit mga Agta ha kabukiran han Sierra Madre, ha sinirangan han Luzon, an kagurangan an darangpan han ngatanan nga ira panginahanglan ha kinabuhi. Didto hira nakuha hin pagkaon, hin bulong o tambal hin sakit, asya ini an ira panimalay ngan damo pa. Agi han pagnipis han kagurangan, napipiritan hira nga umukoy sapit o kaupod an iba nga mga tawo sugad han mga Tagalog o Ilocano. Dara hini, hinay-hinay na nira nga nakakalimtan an ira pinulongan ngan kultura. May-ada pa iba nga napabilin ha mga tay-aw nga lugar, pero kon magpipinadayon an pagtamas-tamas han Sierra Madre, mapipiritan ngahaw an iba nga lumusad tikang ha kabukiran. Anay la, partner. Ugsa ta igpadayon an aton huruhimangraw, karuyag ko anay igpakiana. Base han imo ginpanyakan kanina, may kalabutan ba an hinay-hinay nga kawara han kagurangan ha hinay-hinay nga namamatay nga kultura han mga Agta han Sierra Madre? Sugad ini, partner. Base han ihap han National Commission for Culture and the Arts, may-ada 187 nga pinulongan o lengguwahe ha bug-os nga kapurupod-an han Pilipinas. Ngan maaram ka ba, partner, nga upat hini dinhi masisiring naton nga patay na o di ngani hinay-hinay na nga nawawara, agi nga gutiay na la an nagamit hini. Pananglitan, an Dupaningan Agta. Usa ini nga pinulongan han mga Agta nga mabibilngan ha norte-sinarangan han Luzon, partikular na ha may lalawigan han Isabela. Labi na gud an mga bag-o nga tubo. Kaurugan ini ha ira, nagtitinagalog na o di ngani nag-iinilokano. Mahitungod man gud nga asya ini an mga dominante nga mga pinulongan nga harani han ira mga komunidad. Partner, naintriga gad ako ini nga imo ideya. Kanina, naghihimangraw pa la kita han climate change. Katima yana, ginhihimangrawan na naton an pinulongan han mga Agta. Ano it kalibutan han pinulongan ha climate change, partner? Simple la, partner. Simple la hin duro. Sugad han ak ginsiring kanina, hinimo han tawo an natatabo yana nga climate change. An pinulongan, kabahin hiya han kultura han tawo. An kultura, hinimo han tawo. Sanglit, masisiring gihap naton nga hinimo gihap han tawo an pinulongan. Sige daw, diin man nagtikang an pulong nga climate change? Ada kay mga natatabo ha kalibutan, partner. Sakto ka na liwat, partner. Lugaring, an tawo an nagngangaran han iya mga karanasan dinhi ha kalibutan. An kinaibahan han tawo ha mga kamanampan, takos hiya makighimangraw gamit an pinulongan. Pinaagi han pinulongan, nangangaranan niya an iya gin-uukyan nga lugar, an iya ideya, an iya mga kaagi, an mga butang ha iya kalibungan, ngan bisan an iya mga igkasi. Kon kaya han tawo ngaranan an natatabo yana nga pagbag-o hin panahon, komo climate change, karuyag sidngon, kaya gihapon niya magngaran hin baton o solusyon hini nga kalibutanon nga krisis o problema. Baa, partner, nagtitikahilarom la ini nga aton istorya. Sige, pahilaromon ta pa. Ano gud ini kadako nga problema nga aton ginaatubang? Ada kay tak masisiring la, dako ini hin duro nga problema. Kay kon diri ta ini mapupugngan, bug-os ta nga kinabuhi an mag-iiba. Magtitikakuri an aton pamiling hin pagkaon, sugad han mga Agta. Agi han nagtitikaguti an ira nadadakop nga isda, napipiritan hira pagbalin harani ha mga sawang. Apektado gihap hira han nagtitikaguti nga kakahuyan ha Sierra Madre. Hadto, an ira dako nga pakabuhi amo an pangangaso ha kagurangan, sugad hin mga ihalas nga baboy, bugsok, ngan damo pa. Yana, agi nga manipis na man an kagurangan, gutiay na la liwat nga kamanampan an nadadakop han mga Agta. Usa pa nga epekto han pagbag-o han klima, asya an pagguti han supply han presko nga tubig. Hinungdan gihap an climate change an kahimugso hin mga sakit nga delikado ha aton panlawas. Pero an pinakamakangingirhat, labi na dinhi ha Pilipinas, an pagkusog ngan an kahimugso han damo nga bagyo dara han nagtitikapaso nga kadagatan. Kamakangingirhat gud man ito nga imo sumat, partner. Ugsa kita matima hini nga aton episode, karuyag ko anay igpakiana ha imo, ano an angay ta nga buhaton, basi mabaton ini nga aton mga problema nga pagtaga-climate change. Diri na ini naton malilikayan. Ada na ini, nagtitikapaso na it kalibutan. Naghahataas na an aton sea level, pero kaya ta pa mapugngan an pagduro hini. Kinahanglan ta bag-ohon an aton pamahongpahong. Limitahan ta an aton pagkonsumo, mabuhi la kita base han aton panginahanglan. Pagsalin kita para buwas ngan han mga masunod nga henerasyon. Pag-adman ta an kinabuhi han aton mga katutubo, sugad han mga Agta. Dako an ira pagrespeto han kagurangan tungod nga didto hira nakuha han ira mga pangangaunon ngan iba pa nga panginahanglan. Ngan diri nira batasan an magpasobra han panginahanglan nira ha kada adlaw. Ngan bisan kita nga mga Waray, kon pag-aadman naton an aton kultura, masasabtan naton nga an aton mga kaapoy-apoyan may dadako nga pagtahod ha ira kalibungan. Hadto, natuod hira nga may mga mangurukoy ha kahoy, dagat, tuna, ngan hangin. Sanglit, diri nira gintatamas-tamasan ini. Ira pa ini gindadayaw ngan ginpapangadian. Nahituman man gud la nga nasakop kita han mga Katsila, Amerikano, ngan Hapon. Ngan agi hini, nangalimot kita han aton hadto mga tuluohan ngan tradisyon, nga makakabaton unta hini nga aton problema nga pagtaga-climate change. Damo nga salamat, partner, hini nga imo ginpaangbit nga kinaadman ha akon. Labi na gud ha aton mga mamaratik. Waray sapayan, partner. Yana, dinhi na nagtatapos an aton episode yana nga adlaw. Unta, pumunyog pa kamo ha amon sunod nga mga episode kabahin la gihap an aton kultura ngan pinulongan. Otro, ako hi Teacher Regina. Ngan ako liwat hi Teacher RJ. Nagpapahinumdom ha iyo nga an kabataan nga may kinaadman an kabubuwason han aton nasod. An kinaadman aada ha aton kultura ngan pinulongan. Sanglit, ayaw ta gud ini hingalimti. Igpadayon ta ngan aton pakigbisugan. Kruhay Hulagway! Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Kruhay Hulagway! Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway! Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Nasiring sira nga an mabaskog nga mga nasyon sa kalibutan mao an mga nasyon nga may hinumduman, nga may hataas nga respeto o halarom nga pagpakahulogan san iya kasaysayan ug kultura. Matuod man gud an siring san aton bantogan nga bayani nga si Doktor Jose Rizal san magsiring siya nga an diri maghigugma san iya pinulongan mas maraot pa san malangsa ug butod nga isda. Pero ano ba an aton tinulungan? Dinhi sa Pilipinas, sumala san listahan san National Commission for Culture and the Arts o NCCA, may-ada kit 187 nga yinaknan o lengguwahe. Lugaring an iba sini sa ira harani na nga mamatay, tungod nga diri na gud sira gingagamit san mga bag-o nga henerasyon. Panangditan dinhi an Dupaningan Agta, nga usa nga yinaknan nga mabibilngan sa norte sinirangan nga dapit san Luzon. Partikular na sa bungto san Maconacon sa lalawigan san Isabela. Dako nga hinungdan an pagdominar san mga taga-gawas nga pinulongan, sugad san Ilocano ngan Tagalog, an hinay-hinay nga kawara san ira Dupaningan nga lengguwahe. Kon ikukumpara naton an aton pinulongan nga Winaray, may-ada kit mga pulong nga mabibilngan gihapon sa Dupaningan Agta. Sugad san duwa, o dinhi sa aton duha, bilay nga sa aton balay, ngan bugsay nga sa ira busay. May-ada liwat sira pinulongan nga ira la sugad san bukarot, nga an karuyag sidngon sa aton buwaya, o an naamakan, nga an karuyag sidngon sa aton gihusayi o gibabaysayi. An pinulongan bahandi san aton nasod ug pagka-Pilipino. Sanglit, kon papasagdan la naton nga mawara an aton katutubo nga yinaknan, baga gihapon kit sin nawad-an sin haluag nga katunaan nga diri na naton mababawi bisan san-o. Ngan ito nga tuna, didto nakatanom an aton mga kaagi, ngan aadto gihapon nakalubong an karikohan, sugad man san kinaadman san aton mga kaapoy-apoyan. Sanglit, para sa paghatag sin pagpasidungog san aton pinulongan nga Winaray, pamatian naton an aton tulo nga siday nga may tema mahitungod san pandemya. Hinimo san mga bantugan nga manunurat san Katig Writers dinhi sa Rehiyon 8. Syahan nga aton pamatian an siday ni Prof. Harold Mercurio, sinurat sa diyalekto nga Calbayognon. Maupay nga takna sa iyo ngatanan. Ini nga akon siday in nagpapahinungod sadton mga umabat san kakulba ug kahadlok dara san COVID-19. Labi na sadton mga tumalikod sa kadayonan dida san ira pakigbisog sini nga sakit. An titulo sini nga siday, Tukwaw. San gutiay pa ak, diri ak nahingangaturog pagpininsar san akon minangnoan nga ugang ug siwo sa amon luyo, labi kon nasiburog na an tukwaw dida san paghuyop san habagat. Yana nga amay na ak, mas labi nga di ak nahingangaturog san akon ugang ug siwo, kay waray pa humuyop an habagat, nagtikang na an tukwaw. An ugang madali bilngon, pero an siwo maiha padakuon. Nano naman la an kalipayan sa nagmamanukan kon an imo minangnoan mahahanaw sa usa la nga pagpirok san tukwaw? San ginsusurat ko ini nga siday, lumahos na 1 ka milyon an gintukwaw san COVID sa bug-os nga kalibutan. Lahos na liwat 50 ka yukot an mga napukan. Diri ak maaram kon may katalwasan. An tukwaw la an naglalarang kon an ugang, siwo, o bisan an higot iya igtutubyan. Yana, isunod ta an siday ni Hermes Sanchez sinurat sa diyalekto nga Catbaloganon. Maupay nga takna ha aton ngatanan. Ako hi Hermie Sanchez, taga Catbalogan. Usa nga paragsiday ug taghimugso han sinisiring nga haglipot nga siday o hagsi. Hini nga gayon karuyag ko igpabati ha iyo an mga hagsi mahitungod hin pandemya. May-ada ko igpapabati ha iyo nga mga hagsi nga may kalabtanan han aton sitwasyon yana nga panahon. Ngan ini kunta makahatag hin gutiay nga pagpahumok han at dughan ngan pagliaw ha butnga hini nga aton gin-aabat nga pandemya. Tapod la ha iya. Ha luyo han pandemya, mga kataragman, an lus-ay nga gugma han Dios, amon labi nga gamhanan. Pas-an an mga kahadlok nga gin-aatubang, indagmit nga mawawara kon ha iya igpadangat. Alipuros. Ayaw gud kahadlok hinin alipuros. Lugod dangop kita sa Dios, kakurian matatapos. Kahadlok. Bisan kon madagmit an tapon han alipuros, ayaw hadlok kay an pawa labaw-labawan an gahom. Kabug-at. Kabug-at pas-anon, kaguol pinsaron. Kon an Dios aton kaupod, magaan ug kaya naton. Mga hagsi, ha butnga han pandemya. Sa katapusan, pamation ta an siday ni Jeremy Evardone, sinurat sa diyalekto nga Palapagnon. Usa ini nga elehiya, pagpahinungod san pagtalikod sa kadayonan san minayuyo nira nga mayor sa bungto san Palapag, norte nga dapit san Samar. Elehiya kan Manuel. Pira ka tuig ta gin-inaraman an panginano sa at bungto sa panahon san kataragman. Pero gindatngan kit sin ayat nga bisan sin-o sa kalibutan, puros gud man natigdaan. Unob mo na nga gin-aabat an mga suol ug kagul-anan san naaarog na nga lawas. Gin-amkon ka pa san kagaw nga labaw kinkakahadukan, labaw nga gintinagaman. Kon nano kahinay san oras nga imo gin-inantos paghinulat sin kabulnganan, mao man kadagmit san mga panhitabo sa mata san imo pinanbayaan. Waray man la ngani bisan ultimo nga mga hangkop san imo mga hinigugma. Waray man la ngani tagi sin sadang nga oras nga umawas an mga luha. Waray man la pangamyon sin mga bukad o kandila an panimalay ug an hawan. Waray man la batia an pamatbat san kaarugan ug mga bagting sa singbahan. Waray Waray nakaluwas an mga pulong sin pagdayaw ngan pag-awil, pasidungog ngan pagsangpit. Waray ka man la kahidul-ong sin prosesyon san kasangkayan ngadto san im lubnganan. Pero mahinay man o tigdaay, waray nano man nga panamilit an waray bilin nga kasakit. Masakit an mawad-an san mga tawo nga harani sa aton kinabuhi. Labi na gud durot sini nga makamaratay nga sakit san COVID. Pero mas masakit ada kon mahanaw an aton mga minayuyo nga siday, labi kon waray na nagsusurat sini. Dinhi nagtatapos an aton siday sa kahanginan durot sa iyo san Kruhay Hulagway sa National Commission for Culture and Arts, pinaagi san programa sa ilarom san National Committee on Cultural Education. Damo nga salamat san iyo pamati. Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Kruhay Hulagway! Mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Gagabay sa pag-unawa at pagpapahalaga sa pamanang kalinangan ng ating mga ninuno. Kruhay Hulagway! Alamin ang sariling atin, pagyamanin, ipagmalaki. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! An nagpabukid nga mga barko. Ginsurat ni Voltaire Q. Oyzon. Panago kita! Ngadto kita ha bukid! Siring ni Daday Kanaway kanda Ib-ib, Jaja, ngan Ros, iya mga sangkay nga mga barko nga pirmi nagpupundo ha may pantalan han Tacloban. Ay, tiarabot nga bagyo! Padayon nga siring ni Daday Kanaway. Ahihihi, aanhon man namon pagkadto ha bukid? Pakiana ni Ib-ib. Diri ito! Siring ni Ros. Hiara kami hito! Dugang liwat ni Jaja. Pero tikang ako ha lawod. Nakita ko nga makusog ini nga bagyo. Naglilimbotay iton hangin. Dagko-dagkoan ini duro nga balod. Ayaw kabaraka! Andam man kami hini pirmi! Sagbang ni Jaja. Sige! Basta panagka kita! Aw, bisan diin! Basta hira ayaw ha baybayon! Sige, Daday! Aanhi la kami. umabot an bagyo. Daragan-an nga nawakay an buhok. An iba, naluhod. An iba, naguko. An iba, nahapla. Ha bukid, nakasaray ini nga tulo nga mga barko. Ha may bukid han Anibong, naitsa han balod. Nagpabukid gud man. Siring ni Daday Kanaway, pakakita niya ha iya. Sumainyo ang ilang sandali ng pagkilala sa mga hibla ng kaalaman tungkol sa wika at kultura ng mga Pilipino. Kruhay Hulagway! Hatid sa inyo ng National Commission for Culture and the Arts, Artist Pars, Artists Incorporated, at ng himpilang ito. Kruhay Hulagway! Online Radio.